أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ihi ay atmaten, ad nettkemmil awal ɣef Remḍan. Ass-agi, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad d-nehder cwiya ɣef lḥikma. Lḥikma ay ɣef acu Ṛebbi subḥanu i d-ifreḍ fell-aneɣ ad nuẓam ccher Ramaḍan. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, deg wawal-is, yenna-d ukk annect-agi deg yiwen awal, mi d-ihder ɣef ccher Ramaḍan, mi d-ihder ɣef Remḍan, iqqar-d di surat Lbaqara: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Attan ihi Ṛebbi subḥanu ibeyyen-aneɣ-d, iwerra-yaneɣ-d di laya-agi belli ikteb Ṛebbi subḥanu i wakken ad nuẓam, ifreḍ-d fell-aneɣ i wakken ad naweḍ ar ttaqwa. Ttaqwa, ay atmaten, amek i d-qqaren imusnawen, هو أن يعبد الله عز وجل, ad neɛbed Ṛebbi subḥanu, ولا نعصيه, ur t-nettɛeṣṣi ara, ur netteffeɣ ara ɣef ubrid-is. Ttaqwa d yakk ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu xdem-it, ad t-ixdem ineslem. Ayen i d-yenna ur t-xeddem ara, ad t-yeǧǧ ineslem. Akkagi i d-qqaren lɛulama: هو أن يطيع الله عز وجل في الأمر والنهي, di l'amr i di nnahy. Ama lḥikam i d-nnan imusnawen, ay atmaten, Ṛebbi subḥanu ibeyyen-d aṭas n laḥadit, n layat i d-ittwerrin aṭas n lḥikam, aṭas, yeɛni, lumur ay yestafed lmuslim ma yuẓam. I tamezwarut, Ṛebbi subḥanu mi d-ixleq lɛebd, ixleq-it-id s ṛṛuḥ, illa lǧaneb ṛṛuḥi, illa kadalika lǧaneb umi qqaren lmaddi. Yeɛni lɛebd sin caqayen i yesɛa. Ɣef annect-agi lǧaneb ṛṛuḥi-agi yesɛa umi qqaren lmakla-ines, mačči d lmakla-agi nsett, walakin fi lḥaqiqa d lumur lǧaneb ṛṛuḥi, am ad tesleḍ awal n Ṛebbi subḥanu, am lɛibada, am taẓallit, am tuẓumin kadalik. Fa yuzekki nnefs, tagi lḥikma tameqqraḥant, lɛebd yettqerrib ar Ṛebbi subḥanu, nnefs-ines tettqerrib ar lmalaika ma yuẓam. Idan lɛibada-agi n ṣṣiyam تقرب الإنسان إلى الله عز وجل. Tettqarab linsan, tuzekki nnefs, tagi d ttezkiya, wagi d aḥric ameqqraḥan ɣef acu d-ifreḍ Ṛebbi subḥanu Remḍan-agi neɣ tuẓumin ɣef lmumen. Tis snat, yernan wanect-agi, Remḍan, ay atmaten, d llakul, d aɣerbaz n ṣṣber. Arami i d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: رمضان شهر الصبر. رمضان شهر الصبر. Remḍan d aɣerbaz, d llakul n ṣṣber. Yesteɛlim i umdan i wakken ad yili iṣebber. Iqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. Lmeɛna-ines junna d lbukli, d lḥaǧez, d lḥaǧa yeɛni ay yeḥǧez ya lmumen, ugdayen yeɛni n ccahawat irkelli, ama tigad iḥerrem Ṛebbi subḥanu. Tagi d lḥikma tameqqraḥant, yesteɛlim ṣṣber, ad tṣebreḍ ɣef lmakla, ad tṣebreḍ ɣef waman, ad tṣebreḍ ɣef ccahawat-inek irkelli. Lḥikma yernan wanect-agi, ay atmaten, ṣṣawm kadalika yettaṭṭaf lɣariza, ɣarizat lǧins, ccehwa-ines. Akka, ula ma yella d ayen iḥell Ṛebbi subḥanu, d lḥalal fell-as am tmeṭṭut-is, walakin lɛebd lmumen ad yeṭṭef iman-is, yeɛni ad yuɣal ad inelmed, ad yuɣal ad yissin amek ad yettaṭṭaf iman-is ɣef lumur n ccahawat i iḥerrem Ṛebbi, ɣef irkelli ayen, yeɛni ad tawi nnefs ar lehlak, Ṛebbi isemma-yasent lfawaḥic. Akka win ma yeṭṭef iman-is di leḥlal, akid ad yeṭṭef iman-is di leḥram. Wagi d lḥikma tis tlata. Lḥikma tis rebɛa, ay atmaten n Remḍan, tuẓumin-agi-nneɣ, ad iḥus, ad d-immekti nniɛam n Ṛebbi subḥanu. Nniɛam aṭas i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Ifka-d aman, ifka-d lmakla, ifka-d irkelli tigad-agi d-nḥemmel nnefs. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iqqar-d: عرض علي ربي ليجعل لي بطحاء مكة ذهبا، فقلت: لا يا رب، ولكن أشبع يوما وأجوع يوما، فإذا جعت تضرعت إليك وذكرتك، وإذا شبعت حمدتك وشكرتك. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad d-ittwerri, ad d-ittbeyyin belli Ṛebbi subḥanu yenna-yas: ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ irkelli lqaɛa-agi, aṭeḥṭaḥ-agi n Mekka, ad k-t-rreɣ d ddheb, ulac acu k-ixuṣṣen ya Muḥemmed. Walakin Nnbi ucbiḥ yenna-yas: ala a Ṛebbi, ay axir yiwwas ad sɛuɣ lḥaǧa, ad sɛuɣ taɣawsa, ad sɛuɣ lmakla, ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi. Yenna-k ad qqimeɣ, yenna-yas ad qqimeɣ yiwwas, yeɛni ur sɛiɣ ara acu ad ččeɣ, ad d-uɣaleɣ a Ṛebbi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Idan testeɛlim i wakken Am Remḍan yesteɛlim lɛebd ad yeqqim, ad yeǧǧ akkin nniɛam n Ṛebbi subḥanu, i wakken ad d-imekti lmunɛim. Lmunɛim d win i k-d-ifkan nniɛma, i d-imekti lɛebd Ṛebbi subḥanu. Lḥikma tis xemsa, ay atmaten, ḥikma qqaren-as ijtimaɛiyya, di tmetti, di la société, llan wigad imeɣban, llan wigad yufan ara acu ad ččen, ad ten-id-nmekti di Remḍan, ncallah, ay atmaten. Ɣef annect-agi ilaq kul yiwen yesɛan sɛaya, merra merra, yuṭɛim lfaqir walmiskin, siwa kigi cwiya, ula yiwen ubrid di Remḍan irkulli, ay atmaten. Unbi ucbiḥ iqqar-d: من فطر صائما فله أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيئا. Win ay yesseččen yiwen umeɣbun, ay atmaten, ad yawi lajer-ines amzun yuẓam sin iberdan. Yuẓam netta, win i yuẓamen akkenni, lfaqir-nni mu tefkiḍ, atan lajer ay yawi, netta ad t-yawi, u d keččini ad ternuḍ ad tawiḍ lajer-agi. Lḥikma taneggarut, ay atmaten, lḥikma ṣṣiḥḥiyya, tazmert n lɛebd. Tazmert n lɛebd ilaq ad yeqqim akka kra n wussan, anda ur yesett ara ad testeɛfu l'estomac-ines, ay atmaten, ad yesteɛfu cwiya tafekka-ines, lǧetta-ines, ma yesteɛfu akka, ay atmaten, aṭas n lehlakat i d-nnan imusnawen n, yeɛni ṭṭebba, i d-iqqaren belli aṭas n lehlakat ad ruḥen fell-as. Akka, ay atmaten, Remḍan, idan yesɛa lḥikma annect-ilat, Ṛebbi subḥanu i d-innan d awal-is: لعلكم تتقون, amek i d-bdiɣ awal: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid, yeɛni qeɛden, aɣ-yeqbel Ṛebbi Remḍan-agi, ncallah, s zzyada n lajer n thawab, u ad yeqbel ɣef inselmen irkulli. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.